lam sogo norok jotono no norok o video o kaham ke no nugui mankha sini tipra rok kwbangma sikla rok je jaga program tongo ah jaga no borok tongthok chathok wnglaio tei baksa hingke ba chuwak nangui mwsalaio phiaba kubun bosongni ekeba toha kosomni borok no nai naikhe borok omtui haijaro hingke kaham ke lekha pora khlaioi je job rok hingke je smano khlaio phiaba sini tipra rok hingke omtui jaro baksa ke program thanani chuwak nungnani amtui mangsi baksa borok ba bike accident nangui thynani phainai salogo hingke sini tipra rok thinang bahai wngbainai belai kheno obo hai norok nugui mankha khajani taku buphukjang norok full video na.